Amin. Dan muslimin dan muslimat di mana pun berada, alhamdulillah bak malam nyoe ayah geutanyoe nyang jiôh neuwoe pat dari Idi, Aceh Timu, beserta mak bunda untuk neujak wakaf tanoh sekalian sebahagian dengan nyang peubloe, yaitu rumoh nyoe, untuk kegunaan tempat beuet aneuk miet inoe di dayah Rukul Mudi Al-Hamidiyah, dan beliau malam nyoe na wakaf sebanyak 50 juta dari harga tanoh. Berarti terutang lôn pribadi dan dayah terutang bak malam nyoe sebanyak 400 juta yang mesti talunasi daripada sisa yum tanoh dan nyoe bangunan rumoh nyoe. Insya Allah, nyoe balée nyoe, nyoe akan jeuet keu balée teuratrak nyoe wakaf daripada keluarga tanyoe, Bang Ismail beserta peurumoh nyan ke tempat beuet roh nyoe. Dan harapan bantuan kepada muslimin dan muslimat di mana pun berada, kalau seandainya na kemudahan harta neubri lé Allah dalam bulan Ramadan nyoe, mari fastabiqul khairat. Allah Taala neupeugah, "Ma indaka yanfad wa ma indallah baq." Nyang tajok keu Allah Taala tinggai, nyang takeubah bak droe, insya Allah Taala pasti akan habéh. Nah, pesan Allah Taala. Rumoh beserta lampôh nyoe lagée bak surat, dengan harga 450 juta rupiah. Lalu, 50 juta, hana pih rumoh, tapi nyan harga yum tanoh. Nah, semoga beubeureukat lé Allah. Jadi wakaf 50 juta nyan kepada diri geutanyoe, dunia dan akhirat, dan beutôi pahala kepada ureueng syik geutanyoe mandum di alam barzakh, dan beuneubri pahala lé Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad dengan berkat bulan Ramadan di mana pun. Jadi lôn ulang, ka lôn teurimong seudeukah wakaf dengan harga 50 juta bak yum tanoh bunoe 450, 50 juta wakaf keu dayah dari harga tanoh untuk dayah Rukul Mudi Al-Hamidiyah. أغننا بحلالك عن حرامك بطاعتك بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأهلنا أجمعين عبادك الصالحين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى أرواح لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Semoga Bapak Ibu sekalian, dengan berkat sedekah nyoe, dengan berkat pahala yang geutanyoe serahkan kepada agama Allah Taala bak malam nyoe. Untuk neujak wakaf tanoh sekalian sebahagian dengan nyang peubloe, yaitu rumoh nyoe, untuk kegunaan teumpat beuet aneuk miet inoe di dayah Rukul Mudi Al-Hamidiyah. Dan beliau malam nyoe na neuwakaf sebanyak 50 juta dari harga tanoh, berarti terutang lôn pribadi dan dayah terutang bak malam nyoe sebanyak 400 juta yang mesti talunasi daripada sisa yuem tanoh dan nyoe bangunan rumoh nyoe. Insya Allah, nyoe balée nyoe, nyoe eunteuk akan jeuet keu balée teuratak nyoe wakaf daripada keluarga tanyoe, Bang Ismail beserta peurumoh nyan keu teumpat beuet nyoe. Dan harapan bantuan kepada muslimin dan muslimat di mana pun berada, kalau seandainya na kemudahan harta neubri lé Allah dalam bulan Ramadan nyoe, mari fastabiqul khairat. Allah Taala neupeugah, "Ma indaka yanfad wa ma indallah baq." Nyang tajok keu Allah Taala tinggai, nyang takeubah bak droe, insya Allah Taala pasti akan habéh. Nah, pesan Allah Taala, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Hai ureuëng nyang beriman, infaklah harta yang kalian dapati daripada pemberianku sebelum datang kematian. Jangan sampai nanti setelah kita meninggalkan dunia ini, harta tinggal di dunia, baru kita mau kembali ke dunia, ingin untuk bersedekah. Orang yang telah meninggal ingin pulang ke dunia dengan harapan fa asaddaqa, ingin bersedekah. Tapi itu hanya mimpi dan rencana. Semoga dalam bulan Ramadan nyoe na watée geutanyoe meu-13 uroe treuk, 13 uroe, 13 malam, untuk mengembalikan sedikit harta-harta terbaik yang pernah geutitip lé Allah keu tapeugét pembebasan rumoh nyoe dan tanoh nyoe. Insya Allah lam rumoh nyoe treuk akan geutinggai aneuk inong nyang yatim ataupun aneuk yatim piatu, sabab nyoe rencana keu komplek putri, insya Allah. Dan seudeukah geutanyoe pasti akan berguna. Bék neupeutingoh-tingoh, bék neupeulusa-peulusa, karena ajal geutanyoe tiba hana tateujan pajan geukeuheundak lé Allah. Sekali lagi, kepada muslimin dan muslimat di mana pun berada, nah, meunyoe memang peureulée nomor rekening, nah, neutelepon lôn tuan, 08526016100 ataupun ngon treuk akan tatitip nomor panitia bak beurita acara nyoe. Nyoe lah hamba-hamba terbaik. Nyoe Pak Geuchik kamoe nyang tanggong jaweueb. Dan nyoe adalah mak ureuëng po rumoh beserta ayah. Nyoe adalah aneuk beliau, untuk geuikot geuwakaf teumpat nyoe keu agama Allah Taala. Semoga kehadiran beliau bisa taikuti lé geutanyoe jejak langkah pilihan nyang tepat untuk lebih selamat dunia dan akhirat. Mari lé geutanyoe tapeuna bacut sapo keu beukal geutanyoe tatinggai dalam alam barzakh, karena udeb dalam kubu leubeh treb dibandingkan ngon udeb dalam dunia. Nek geutanyoe udeb inoe lam donya 30 thon, 50 thon, 60 thon, tapi ka geuéh lam kubu sebanyak 100 tahun bahkan lebih. Apa yang akan kita dapati di alam sana, itulah amal kebaikan yang pernah kita titipkan selama geutanyoe di dunia untuk agama Allah. Atas segala kebaikan ayah, semoga Allah Taala geulipat ganda kepada ureuëng droeneuh tawakaf lam bulan Ramadan, keberkatan berlipat ganda, dan semoga janji Allah beserta Rasulillah, sumpah Nabi Muhammad jameun, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Yakinkanlah, Rasulullah bersumpah, "Demi Allah, orang yang bersedekah tidak akan pernah hidup miskin papa selama-lamanya." Hana papa i donya dan hana cerita papa uroe kiamat. Tajok i donya sedikit, nanti balasannya cukup banyak. Daripada balasan Allah singoh bak uroe kiamat. Nyoe donya nyoe tika lagée nyoe macam putra taneuk keubah, ho taneuk ba. Maka beliau mengambil langkah tepat sebelum geubeurangkat geuwoe bak Allah. Maka kebaikan nyoe akan neusimpan di Allah. Tameudoa beuna keikhlasan dalam jiwa, bék na timbul macam-macam dalam até, segala geutanyoe nyang na di sinoe menjadi saksi. Ya Allah, jadikanlah ini tempat, ini, semua yang telah Engkau titipkan, ya Allah, sebagai amal kebaikan bagi kami di sisi-Mu, ya Allah, baik di dunia dan di akhirat. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, dunia dan akhirat. Neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah Taala, dunia dan akhirat. Neubi, ya Allah Taala, beubeureukat udeb kamoe dunia dan akhirat. Beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Kamoe meudoa dalam bulan Ramadan. Janji Nabi, "La turaddu du'auhum." Hana geutulak doa ureuëng-ureuëng nyang sedang menjalani ibadah bulan Ramadan. Semoga geutanyoe menjadi imanan nyang kamilin, geupeujeuet lé Allah Taala ureuëng nyang meuiman nyang sempurna, menjadi orang yang menunaikan ibadah dunia dan akhirat, menjadi orang yang mengharapkan ridha Allah Taala dunia dan akhirat, menjadikan orang yang zahid dalam dunia. Semoga Allah Taala menjadikan kita orang-orang yang ahli masuk syurga dan akan dimerdekakan daripada api neraka. Dan semoga nyoe tempat nyoe singoh akan geugantoe lé Allah dengan keindahan istana yang ada dalam surga. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian dan kamoe berterima kasih banyak kepada mandum ahli keluarga besar yang ka neujok tempat nyoe keu dayah. Semoga akan geugandakan kebaikan di Allah Taala dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.